Ҫавӑн пек професси пур – Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесси. «Офицеры» фильмри сӑмахсене пирӗнтен пурте пӗлет. Вӗсене тӗпе хурса е урӑх сӑлтавпа яшсемпе хӗрсем ҫак ҫула суйласа илеҫҫӗ. Чыс, хӑюлӑх, хастарлӑх, чӑтӑмлӑх, шанчӑклӑх, яваплӑх мӗнне пӗлекен кадетсем ытти ҫамрӑкшӑн ырӑ тӗслӗх пулса тӑраҫҫӗ. Карап ҫинче ку янӑрав вӑхӑта пӗлтернӗ, инкек юнашаррине систернӗ. Кочетов ячӗллӗ Чӑваш Енӗн кадет корпусӗнче вара вӑл экскурсие пуҫлать. Унта паллашма сумлӑ ҫынсем килнӗ – Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева тата Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров. Вӗсем вӗренӳ учрежденин ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Оружие стрелок готовится 3 года. Тӗл пересси ҫар ҫыннин тӗп ӑсталӑхӗсенчен пӗри. Ӑна вӗрентме кунта пӗтӗм май пур. Кадетсем тӗрлӗ енлӗ аталанаҫҫӗ. Спортпа туслӑ пулма та пӗтӗмпех пур. Ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелли зал, тӗрлӗ вӑйӑ вылямалли лаптӑк, кӗрешӳ мачӗсем. Пирӗн кадетсем Чӑваш Енре кашни конкурссене хатӗрленеҫҫӗ. Вот совсем недавно пирӗн пӗрремӗш вырӑн йышӑнса илчӗҫ вӗсем конкурс знаменной группы. Также пирӗн кадетсем Приволжский федеральный округра спартакиадӑсенче хутшӑнаҫҫӗ. Эп ҫӑмӑл атлетикӑпа туслӑ, тӗрлӗ ӑмӑртусемпе хастар хутшӑнатӑп. Ман атте полицире ӗҫлет, ҫавӑнпа эп ҫар ҫынни пуласшӑн, ҫавӑнпа Чӑваш Ен кадет корпусне килтӗм. Чӑваш Ен кадет корпусӗнче 333 ача ӑс пухать. Вӗренекенсенчен 70 проценчӗ хӳтӗлев министерствин аслӑ шкулӗсене вӗренме кӗрет. Вӗсем пурте Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлес профессине суйласа илнӗ. Алексей Зотиков, Сергей Качинский, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.